La nuit s'abattit sur le palais, lourde et silencieuse. Une épée tomba, son bruit résonnant dans les couloirs glacés. La reine Éléanore chancela, sa main glissant sur le sol froid alors qu'un souffle haletant s'échappait de ses lèvres. Le sang s'étendait, dessinant des formes étranges. Dans l'ombre, Lady Morgana observait le regard noyé de douleur et de feu. Un murmure s'éleva. « Ergo, vous ne savez pas ce que vous avez fait ?» Puis tout s'éteignit. Les torches vacillaient, projetant des ombres déformées sur les murs. Le palais semblait respirer la peur. Au loin, un vent lugubre traversait les couloirs, portant les premiers échos d'une malédiction. Ce soir-là, le destin d'un royaume venait de se sceller. L'aube s'éleva sur un royaume en deuil. Le jeune prince Alaric tomba à genoux devant le corps de sa mère. Son souffle court s'échappa dans le froid. Il murmura « Yogo, par ma vie, je vengerai ton nom. » Le silence pesait lourdement autour de lui. Derrière, sœur Renaud observait le regard grave. Il savait que la vengeance conduit toujours au désastre. Le palais semblait gémir. Chaque mur portait la mémoire du sang versé. Le soleil, timide, effleurait les colonnes de lumière pâle. Un trône vide attendait, mais aucun cœur n'était prêt à s'y asseoir. Les couloirs semblaient plus sombres qu'à l'ordinaire. Lady Morgana avançait lentement, son regard fixé sur les dalles luisantes. Chaque pas résonnait comme un reproche. Dans un miroir fissuré, son reflet la jugeait. « Obéis, tout est pour le royaume. » murmura-t-elle, sans y croire. Une silhouette glissa dans la pénombre, le traître. Leurs yeux se croisèrent, complices et méfiants. Le palais retenait son souffle. Même les pierres semblaient écouter leur silence coupable. Un vent glacé traversa la grande salle. Alaric sentit un frisson remonter le long de son dos. « Ogé, qui va là ?» demanda-t-il. Une lumière bleue apparut, révélant la silhouette d'un roi disparu. La voix du spectre résonna. « Ego, le sang appelle le sang. » Le jeune prince recula, le cœur battant. La couronne, posée sur un socle, vibrait doucement, comme si elle reconnaissait sa malédiction. Puis la vision s'effaça, laissant derrière elle le froid et la peur. Sur les marches du palais, sœur Renaud contemplait l'horizon. Le vent hurlait, emportant les bannières déchirées. Le souvenir d'Éléanore hantait encore chaque pierre. « Ogé, tout recommence toujours, » murmura-t-il. Les cieux s'assombrissaient, rougis par le crépuscule. Le vieux chevalier sentit le poids des années et la honte de ne pas avoir su sauver son royaume. Le silence tomba, et dans ce silence, il crut entendre la voix d'une reine déchue. Dans la grande salle du trône, le silence pesait. Les bannières de la reine défunte pendaient, ternies par la poussière et le chagrin. Sœur Renaud se tenait devant prince Alaric, le regard grave. « Ogé, un roi ne se forge pas dans la paix, mais dans les cendres, » dit-il. Alaric détourna les yeux, incapable d'affronter la vérité. Le vieux chevalier soupira, conscient du poids qu'il imposait. Autour d'eux, la lumière filtrait à travers les vitraux brisés, projetant sur le sol les fragments d'un passé éclaté. Le jeune prince serra les poings, prêt à affronter le monde, mais ignorant encore que l'ennemi venait de l'intérieur. Le royaume respirait à peine, suspendu entre la gloire déchue et la promesse du chaos. Dans la crypte royale, les torches brûlaient faiblement, projetant des ombres mouvantes sur les tombes ancestrales. Prince Alaric s'agenouilla devant le sarcophage du roi défunt. « Ogé, père, pourquoi m'avoir caché la vérité ?» Sa voix se brisa dans l'écho du silence. Le froid s'infiltrait jusque dans ses os. Chaque nom gravé dans la pierre semblait murmurer des avertissements oubliés. Derrière lui, sœur Renaud resta immobile, les yeux fermés. Il priait pour que le prince ne suive pas le chemin maudit de ses aïeux. Au-dessus d'eux, l'air vibrait d'une présence invisible, celle du passé qui refusait de mourir. Cette nuit-là, prince Alaric rêva d'un royaume en flammes. Le ciel saignait, et des silhouettes fantomatiques erraient parmi les ruines. Au centre du cauchemar, sa mère apparut, vêtue d'une robe blanche tachée de sang pans. « Ogé, sauve-les, mon fils, ou deviens comme moi. » murmura-t-elle. Ces mots résonnèrent comme une prophétie. Il voulut courir vers elle, mais le sol se déroba, avalant tout dans une mer de cendres. Le cri d'Éléanore se mêla au vent avant de disparaître.
Alaric se réveilla en sursaut, le souffle court, le front couvert de sueur. La nuit, complice des âmes perdues, l'observait. Dans une tour isolée, Lady Morgana contemplait le royaume depuis sa fenêtre. Le vent soulevait les mèches sombres de ses cheveux. En bas, le peuple murmurait, affamé et désespéré. Elle serra les poings. « Ogé, si je ne prends pas le trône, tout s'effondrera. » Son reflet dans le verre sembla lui répondre avec ironie. Derrière elle, le traître entra sans bruit. « Ogé, le moment approche. »« Madame, dit-il. » Morgana hocha la tête, mais son regard resta fixé sur les plaines. Ce qu'elle voyait n'était pas un royaume, mais un tombeau à ciel ouvert. Sous les remparts, la foule se rassemblait. Les paysans criaient justice, les soldats retenaient la ligne. Prince Alaric observait depuis la terrasse, le cœur serré. « Ogé, il souffre pour nos fautes. » Murmura-t-il. Le vent portait les chants de colère. Des torches s'agitaient comme des étoiles mourantes. À ses côtés, Sir Renaud lui souffla. Et Ogé gouvernait, s'est écouté avant d'agir. Mais le tumulte couvrit leur voix. Pour la première fois, Alaric comprit que la couronne ne protégeait pas, elle brûlait. Le feu du peuple venait de s'allumer. La nuit couvrait le palais d'un manteau de silence. Dans une salle isolée, le traître déposait une lettre scellée. Ses mains tremblaient, non de peur, mais de culpabilité. Prince Alaric lui faisait confiance, ignorant que ce message appelait sa perte. Le feu de la cheminée jetait sur les murs des ombres trompeuses. Chaque flamme semblait rire. « Ogé, le royaume doit être purifié », murmura le traître, comme pour se convaincre lui-même. Au dehors, le vent hurlait contre les vitres, rappel cruel du monde qui changeait. À cet instant, la trahison prit racine silencieuse et implacable, dans le cœur même de la cour. Au cœur de la nuit, Prince Alaric fut réveillé en sursaut. Des gardes pénétrèrent dans sa chambre, visage fermé, armes levées. « Ogé, par ordre du conseil, vous êtes arrêté », dit l'un d'eux. L'incompréhension le frappa comme une lame. Les chaînes froides se refermèrent sur ses poignets. Il chercha Sir Renaud, mais le chevalier ne répondit pas. Seule l'obscurité lui tint compagnie. En marchant dans le couloir, il comprit. La trahison venait de l'intérieur. Chaque pas résonnait comme un glas funèbre. Le grand banquet devait sceller la paix entre les nobles. Les coupes brillaient, les rires masquaient la peur. Lady Morgana, vêtue d'or, observait le traître qui versait discrètement un liquide sombre dans le vin royal. Ses yeux croisèrent ceux d'Alaric, attachés au fond de la salle. « Ogé, le spectacle commence, pensa-t-elle, le cœur battant. Quand le roi leva sa coupe, une ombre passa sur la salle. Le poison coulait déjà dans les veines du pouvoir. Le destin, une fois encore, se nourrissait de trahison. Le lendemain, les rumeurs se répandirent comme un incendie. On murmurait que le roi déchu avait trahi son peuple. Les couloirs vibraient de secrets. Sir Renaud, accablé, interrogea les gardes. Personne ne parlait. Les portraits des anciens monarques semblaient observer, témoins silencieux d'un nouvel âge de mensonges. Dans l'ombre, Lady Morgana se tenait droite, écoutant les murmures comme une musique familière. Chaque mot, chaque souffle, tissait la toile qu'elle avait imaginée depuis des années. Le royaume appartenait déjà à la rumeur première. L'aube se leva sur un ciel rouge. Dans la cour, les soldats frappaient du pied, exigeant un nouveau souverain. Le peuple, las, scandait le nom de Morgana. Prince Alaric, emprisonné, entendait leurs cris à travers les barreaux. Sir Renaud se tenait entre deux feux. La loyauté ou la survie. Le vent portait l'odeur de la guerre. « Ogé, ainsi commence la fin », murmura-t-il. Dans le palais, les flammes d'une nouvelle ère s'allumaient, dévorant le dernier vestige de paix. Dans la chambre où tout avait commencé, Prince Alaric découvrit le secret de sa mère. Le parfum du sang et des roses fanées emplissait encore l'air. Sur le lit, les draps portaient l'empreinte d'une reine disparue. Sir Renaud lui remit une lettre scellée du sceau royal. En la lisant, Alaric sentit son cœur se briser. Les mots d'Elanor confessaient une vérité interdite. Il n'était pas son fils. « Ogé, pardonne-moi mon enfant, car le trône exigea ton mensonge. » Le silence tomba comme une condamnation. Dans le regard du prince se reflétait désormais tout le poids de la lignée maudite. Alors qu'il quittait la chambre, une brume étrange envahit le couloir. Le souffle glacé fit vaciller les torches. Devant lui, la silhouette translucide du roi défunt apparut.
Sa voix résonna. Ego, ce trône n'a jamais été tien. Yo Alaric tomba à genoux. Ogé, alors qui suis-je? Lui demanda-t-il désespéré. Le fantôme approcha, ses yeux vides emplis d'un savoir ancien. Yogé, tu es le fruit d'un serment brisé. Le sang ne ment jamais, Yo, puis il disparut dans une pluie d'étincelles argentées. Le prince resta seul, ébranlé par la révélation, prisonnier d'une vérité que nul mortel ne devrait entendre. Dans la salle des reliques, Lady Morgana se tenait face à un miroir ancien. Les reflets s'y déformaient comme des âmes prisonnières. Sa main caressa la surface froide. Elle y vit le visage d'Elénor, puis le sien, entremêlés. « Ogé, c'est donc ainsi que finit le sang royal, Yo » murmura-t-elle. Derrière elle, le vent fit trembler les flammes des chandelles. Chaque reflet brisé montrait une vérité différente. Morgana comprit que la malédiction ne la craignait pas, elle l'attendait. Une larme roula sur sa joue, perdue entre fierté et désespoir. Dans la salle du trône, les nobles s'étaient rassemblés. Lady Morgana avança, tenant dans sa main un parchemin ancien. Sa voix résonna. « Égor, voici la vérité. L'héritier n'est pas celui du sang royal. » Yo, un murmure parcourut l'assemblée. Prince Alaric entra, pâle, les yeux emplis de rage. « Ogé, tu mens !» Yo cria-t-il. Morgana jeta le document à ses pieds. Les sceaux d'Elénor y étaient encore visibles. Le silence pesa lourd. Tous comprirent qu'un nouveau règne venait de naître, sur les cendres du mensonge. Le tumulte s'éleva, mais Morgana resta calme. « Ogé, c'est moi, la fille du vrai roi !» Yo déclara-t-elle. Sa voix portait la gravité du destin. Autour d'elle, les seigneurs s'inclinèrent, hésitants. Sœur Renaud avança, l'épée à la main, mais son regard trahissait le doute. « Ogé, vous jouez avec les morts, eux, dit-il. » Morgana sourit, glaciale. « Ogé, non, je leur rends justice. » Yo, derrière elle, la lumière s'éteignit peu à peu, comme si le royaume lui-même retenait son souffle. Ainsi, la reine usurpatrice prit sa place. Sous la lueur des torches, sœur Renaud rassembla les derniers fidèles. Le vent sifflait à travers les arches éventrées du palais. « Ogé, nous jurons de défendre le trône, même au prix de nos vies, déclara-t-il. Prince Alaric, encore marqué par la trahison, hocha la tête. Autour d'eux, les visages étaient graves, les armures ternies par la cendre. Dans le silence, les flammes semblaient applaudir leur courage. Le vieil homme posa une main sur l'épaule du jeune prince. « Ogo, ce serment sera notre fardeau, mais aussi notre honneur. » Yo et tous levèrent leurs épées vers le ciel en feu. Les cris résonnaient entre les murs du palais. Les flammes dévoraient les tentures, les trônes et les souvenirs. Lady Morgana se tenait au sommet des escaliers, observant le chaos qu'elle avait provoqué. Une larme brilla sur sa joue, aussitôt séchée par la chaleur. En bas, les gardes se battaient pour sauver les reliques royales. Prince Alaric surgit, l'épée à la main. Leurs regards se croisèrent, séparés par le feu et le destin. « Ogé, tu voulais le trône, me voici !» cria-t-il. Les flammes rugissaient en réponse, engloutissant leur monde. Dans la cour centrale, le traître affronta sœur Renaud. Leurs épées s'entrechoquèrent sous la pluie. « Ogo, pourquoi ?» Yo gronda le vieux chevalier. « Ogé, pour un royaume qui ne m'a jamais vu !» Yo, répondit l'autre. Le tonnerre éclata, comme pour juger leurs âmes. La colère du mentor se changea en douleur. Chaque coup trahissait le passé. Le combat dura une éternité avant que l'épée du traître ne glisse. Renaud frappa, mais la victoire avait un goût amer pressé. En regardant le corps à terre, il comprit que le royaume perdait encore un fils. Blessé, sœur Renaud s'appuya contre une colonne fendue. Le sang coulait entre ses doigts gantés. Autour de lui, la bataille faisait rage. Prince Alaric le rejoignit, l'aidant à se relever. « Ogé, le royaume a besoin de toi, » dit le jeune homme. Renaud sourit faiblement. « Ogé, non, il a besoin d'un roi. » Yo, ses yeux se levèrent vers le ciel en feu. « Ogé, promets-moi que tu ne répéteras pas leurs erreurs. » Alaric hocha la tête, les larmes se mêlant à la cendre. Le cri du vieux chevalier résonna comme un adieu au monde qu'il avait servi. Les portes du palais cédaient. Le rugissement de la foule montait comme un tonnerre. Prince Alaric, debout sur les marches, leva son épée une dernière fois.
Derrière lui, les survivants formaient un cercle. « Aube, et nous ne fuyons pas, » dit-il calmement. Le vent fit voler ses cheveux, chargés d'étincelles et de cendres. Au loin, Lady Morgana avançait, la couronne d'Eleanor dans ses mains peintes. Leurs regards se croisèrent dans la fumée. Aucune parole, seulement la reconnaissance d'un destin partagé, celui d'un royaume en ruine. L'aube se leva sur un champ silencieux. Les flammes s'étaient éteintes, ne laissant que la fumée et les ombres. Prince Alaric marchait lentement parmi les corps de ses soldats tombés. Chaque pas soulevait la poussière d'un royaume mort. Ses yeux cherchaient encore Sir Renaud, mais seule son épée demeurait plantée dans la terre. « Aube, est-ce cela la victoire » murmura-t-il. Le vent répondit en gémissant à travers les ruines. Le jeune héritier sentit le poids du monde sur ses épaules, comprenant enfin que le trône n'était pas un prix, mais une malédiction. Dans la salle du trône, la lumière filtrait faiblement à travers les vitraux brisés. Lady Morgana s'assit lentement sur le siège doré. Ses doigts caressèrent l'acier froid de la couronne. Autour d'elle, les nobles s'inclinaient sans conviction. « Aube, le royaume est à moi », dit-elle, mais sa voix trembla. Dans le reflet du métal, elle aperçut le visage d'Eleanor pimpant. Le silence pesait plus que les cris. Pour la première fois, Morgana comprit que régner, c'était être seule. Et dans cette solitude, elle sentit le souffle glacé du destin s'approcher. Un murmure traversa la salle. La température chuta brusquement. Lady Morgana leva les yeux et vit la silhouette d'Eleanor apparaître dans la lumière. « Aube, te voilà donc, sœur » dit le spectre. Morgana se leva, tremblante. « Aube, tu n'es qu'un souvenir. » Mais la voix résonna plus fort. « Ega, tu n'as rien appris. Le trône dévore tout ce qu'il touche. » Les larmes montèrent. Morgana s'approcha, voulant toucher cette ombre qui portait son passé. Le fantôme disparut en éclats de lumière, ne laissant derrière lui qu'un souffle glacé et une couronne plus lourde que jamais. Dehors, la foule s'était rassemblée. Les paysans, les soldats, les prêtres, tous fixaient le balcon royal. Lady Morgana s'y présenta, vêtue de deuil. Elle leva la main, mais aucun cri de joie ne monta. « Aube, le royaume renaîtra. » dit-elle. Le silence répondit. Puis, au loin, un enfant lança une pierre. Elle tomba à ses pieds, éclatant contre la pierre. Dans ce geste, tout fut dit. Le peuple ne croyait plus. Morgana ferma les yeux. Le trône qu'elle avait conquis par le feu venait de se transformer en tombe. À la lisière du champ, Prince Alaric s'agenouilla devant une tombe sans nom. Le vent soulevait les cendres autour de lui. « Augomère, mentor, je ne sauverai pas la couronne. Je sauverai les vivants. » Ses mots s'envolèrent vers le ciel gris. Dans ses yeux brûlait une lumière nouvelle, non pas de conquête mais d'espoir. Le bruit des sabots s'approcha. Des survivants venaient à lui. Il se leva, prêt à marcher loin du trône, loin du sang. L'histoire du royaume ne finirait pas ici. Elle recommençait, dans la poussière et la paix. Le trône gisait, fissuré, au cœur de la salle silencieuse. La poussière dansait dans les rayons pâles du matin. Lady Morgana, seule, contemplait l'objet de toutes ces batailles. Ses doigts glissèrent sur les arêtes froides de la couronne, comme si elle touchait les os d'un passé mort. Autrefois, elle avait rêvé de ce moment. Aujourd'hui, il n'y avait ni gloire, ni victoire, seulement le vide. Chaque pas qu'elle avait fait vers le pouvoir l'avait éloignée de ce qu'elle était. Le murmure des fantômes résonnait dans la pierre. « Yoga, le trône ne se possède pas, il consume. » Morgana ferma les yeux et pour la première fois, sentit le poids véritable du destin. Les couloirs résonnaient des échos du passé. Des voix anciennes chuchotaient entre les murs. Des fragments d'histoire, de promesses, de trahison. Lady Morgana avançait lentement. Chaque pas éveillant une mémoire. La voix d'Eleanor, douce mais ferme, la suivait. « Ega. » Le pouvoir n'aime personne. Les torches s'éteignaient une à une, avalées par l'ombre. Morgana s'arrêta devant un vitrail brisé, où le soleil dessinait la silhouette de sa sœur. Les couleurs dansaient sur son visage, mélange de lumière et de regret. Le passé, comme le sang, ne s'effaçait jamais. Sur les routes dévastées, Prince Alaric revenait vers la capitale. Autour de lui,
les champs brûlés renaissaient déjà, porteurs de fleurs sauvages. Les survivants le suivaient en silence, guidés non par un roi, mais par un homme changé. Il regarda les tours effondrées du palais et sentit la nostalgie l'étreindre. Ce lieu, autrefois sanctuaire de gloire, n'était plus qu'un tombeau d'orgueil. Pourtant, dans les cendres, une graine persistait, l'espoir. Alaric posa la main sur son cœur et murmura « Ego que ce royaume apprenne à vivre sans trône. » Yo ainsi naquit une promesse nouvelle, celle d'un peuple libre. Dans la grande salle vide, Lady Morgana sentit ses forces l'abandonner. Elle s'assit lentement, tenant la couronne contre son cœur. Le vent s'engouffra par les fenêtres brisées, soulevant ses cheveux comme un dernier adieu. Le murmure des ancêtres emplissait la pièce. Ils réclamaient leur dû. « Ogue ai-je gagné » Yo demanda-t-elle à la salle déserte. Aucune réponse ne vint, sinon le battement de son propre cœur. Elle comprit alors que le pouvoir n'était qu'un mirage. Dans un souffle, elle laissa tomber la couronne au sol. Le métal résonna sur la pierre, marquant la fin d'un règne bâti sur les ombres. Le soleil se couchait sur un royaume transformé. Là où s'élevaient autrefois des tours, la nature reprenait ses droits. Au loin, Prince Alaric guidait un cortège d'enfants et de paysans vers les collines. Nulle couronne, nulle bannière, seulement des mains jointes et des cœurs rassemblés. Dans la brise, une voix semblait murmurer. « Ego, ainsi finit le règne des trônes. Ainsi commence celui des hommes. » Yo Alaric s'arrêta, observant l'horizon teinté d'or. Un sourire traversa son visage. De la cendre, il ne restait que la promesse d'un renouveau. Et dans cette lumière, l'héritage d'Eleanor trouva enfin la paix.